No, no, s'olemu contai s'esperientzia mia poita deu insoma seu professori de iscola superiori e depu nai ca ispatziu po po ponni limba sarda ci ndi ci nd'est pagu, depu nai sa beridadi e a parti est totu a a voluntadi de su singulu e deu in Iglesias in custu liceu chi no ap'arremonai ma est unu desertu a traballai cun sa lingua sarda, cun s'istoria sarda e sa geografia sarda ci seu deu e potzu nai basta puru. Duncas custu est su primu problema chi teneus. Deu traballu meda poita tengu sa fortuna de insegnai latinu e duncas su sardu est meda prus acurtzu. Duncas impreu su sardu po arribbai a su latinu ma a su contrariu puru, a s'imbessi puru. Duncas tengu meda a fai a su mancu in italianu po is primas letzionis, unu pagu de geografia de sa Sardigna poita is piciocus no scint a ca est su Tirsu, a ca est su Coghinas, a ca nascit, a ca lompit, a ca acabat e custa est una ferta, sa doppia sa doppia ferta cumenti fiat Alessandra? Doppia no? Una limba minorizada e minoritaria Duncas po mei est importanti chi scipiant sa geografia de sa Sardigna, mancai in italianu, mancai in italianu, cantu cantu montagnas ci funt, cantu est pianeggianti sa Sardigna, cantu est longa, cantu est crutza, cantu est larga, eccetera eccetera. E poi ci sticu unu pagu de istoria sarda puru, mi parit assolutamenti necessariu a ddu fai poita s'ignorantzia chi teneus est manna no sciu cumenti a ita. E nc'est s'esperimentu de sa storia sarda in s'iscola, contivigiada de meda genti, Maurizio Onnis, Isabella Tore e atra genti puru, no? Duncas is initziativas ci funt, però est totu spartzinau, no nc'est initziativas orgànicas chi pertochint sa scola cumenti istitutzioni scolastica e su sardu cumenti materia veicolare. Ant fatu unu traballu mannu meda in Perfugas e Perfugas est giai una un'isula poita chistionant unu pagu de gadduresu e unu pagu de sardu E duncas, candu is cosas si 'olint fai, si faint apitzus de unu livellu de dificoltadi mannu, poita giai est una una bidda chi est partzia in duus linguisticamenti, epuru ant fatu cosa manna. E il su DS e su DSGA, chi funt dus cultoris de sa lingua sarda, ita ant fatu? Funt partius de is arresultaus pessimus de is provas Invalsi. Lassaus perdi chi funt giustas o sballiadas, funt partius de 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 ingunis e ant fraigau unu progetu, ant formau prima totu is maistrus, ant fraigau unu manualeddu, nci ant postu tempus, ddus ant preparaus e poi funt partius dae dae is provas Invalsi chi mostrant dogna santu annu ca is pipius e is piciocus sardus, piciocas sardas, pipias sardas, tenint unu problema de lingua E no sceti de lingua, de matematica puru. E sa matematica benit de sa lingua, no est su contrariu. Duncas, chi nc'est unu problema a livellu linguisticu, de cuscientzia linguistica, nc'est unu problema in totus is ateras materias. Duncas funt partius de custa derrota cognitiva e de ingunis ant detzidiu de pigai su su binti po centu de de ogna santa materia, de su munteori de ogna santa materia po dd'impreai Cun su sardu, duncas fai italianu in sardu, storia in sardu, geografia in sardu, matematica in sardu e, cumenti fiat narendi Miriam, a sa fini de s'annu ant misurau custus arresultaus e funt stetius positivus. Duncas, candu professor Casula narat s'iscola italiana in Sardigna est po un'alunnu chi no esistit, deu seu meda de acordu apitzus custa cosa. No esistit, poita la Dora Baltea no est innoi, su Po no est innoi, su Volturnu no est innoi, nosu teneus atru atrus arrius, atrus lagus, eccetera. Duncas depeus prima partiri de su de sa bidda, de sa bidda nostra e poi allargai sa mirada a totu su chi 'oleus, poita craramenti. Po s'intendi, su mundu est globali ma is arrexinis funt innoi. Duncas, s'esperientzia de Perfugas est stetia meda importanti. No sciu chi est chi est sighendi, mi parit de sì poita seu chi Gianni Mara est andendi in pensioni, mi parit. Duncas. No. Est andendi, est torrendi a goa. Poita sa dirigidora chi dd'at pigau custu istitutu cumprensivu non est, non tenit is ideas. Però issus ant imperau s'autonomia scolastica. Certu, ant imperau leis, no ant moviu una folla, ant imperau is leis chi chi teneus, sa lei bintises, sa cuatru otu dus e bla bla bla, poi nd'at a chistionai Paulu Zedda E duncas ant imperau s'autonomia, chi est una lei de s'Istadu, duncas no ant moviu una folla. Quindi custu est stetiu su miraculu de Perfugas, naraus. E duncas nudda, 'olemu insisti apitzu 'e custu contu de Perfugas, poita lastima chi poi is cosas cambiant, one minute, e lastima chi, cumenti femu narendi prima, est totu spartzinau. Gratzias.